В лесу родилась елочка, в лесу она росла зимой. Салбан олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саргылаах Саҥа дьылынан итинник истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, элбэх хаччыны, сылгыгыт, ынаххыт элбии сырдын! Барытын Саҥа дьылынан, Саҥа дьолунан Кырдал кыылын аатыттан. Күндү Халбан нэһилиэгин олохтоохторо, барыгытын кэлэн иһэр бу мин Тимир оҕус сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бастатан туран баҕарыам этэ доруобуйаны, байылыат олоҕу, баайы-дуолу уонна чөл олоҕу. Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлээтэҕим буолла. Салбан нэһилиэгин олохтоохторун саргылаах Саҥа дьыл салаллан иһэринэн итиитик истиҥник биһиги дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ оҕус курдук кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, баай-дуолу уонна барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, Саҥа дьолунан. Туппуккут тупса турдун, санаабыккыт сатанан истин. Саҥа дьылынан, Саҥа дьолунан. Убаастабыллаах Сахам сирин дьоно-сэргэтэ, улууһум, Нам улууһун дьоно-сэргэтэ, нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ. Бу сахаларга оҕус көлөлөөх сахаларга быйыл оҕус сыла кэлэн иһэр. Онон биһи оҕуспутун кытта саха оҕуһа бу. Саха иитиннибит, икки ынахтаахпыт, онон саха буоламмыт сахалыы сүүнү иитэргэ сананан турабыт. Онон дьэ букка барыгытыгар эҕэрдэ буоллун оҕус сылынан! Сүүрүүнү-көтүүнү! Соргуну! Барыта үчүгэйи! Баайы долу! Хаар-хаар хачыргыыр халлааным халына Тап-тап табыйан, туйаҕым табыйар, Түп-түп түргэнник айаннаан иһэбин, Салбаныһым дьонноро кэлэрбин кэтэһин, Саҥа дьылынан! Год, Новый год, Дед Мороз ко мне идет, расскажу ему стишок, получу конфет мешок. Убаастабыллаах Салбан нэһилиэгин олохтоохторо уонна бэйэм олорор түөлбэм Кырдал ыалын дьонун-сэргэтин кэлэн иһэр Саҥа дьылынан 2025 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын эһиэхэ бары үчүгэйи, доруобуйаны бастатан туран уонна үлэни-хамнаһы уонна бу куһаҕан ыарыы намтаатын барыта үчүгэй буоларын туһугар барыгытын эҕэрдэлиибин өссө төгүл Саҥа дьылынан. Семен Афанасьевич эҕэрдэтин Эһигини саҥа кэлэн иһэр Саҥа дьылынан истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын доруобуйаны уонна барыта үчүгэйи дьолу-соргуну. Санаа оноо тумуннун, Саҥа дьылга эһиэхэ, Саҥа дьылынаан! Күндү нэһилиэгим олохтоохторо уонна ыалдьыттара барыгытын кэлэн иһэр тимир оҕус сылынан итиитик истинник эҕэрдэлээн тураммыт бу биһиги Эмиэнэптэр дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан сэмэй эҕэрдэлэрбитин тириэрдэбит. Диэн кэллэ Саҥа дьыл Сахам сирин үрдүнэн үтүө истиҥ сонуннардаах бары дьоҥҥо кэһиилэрдээх. Саҥа дьыл алыптаах киэһээтэ оҕолуу хас куйан сүрэххэ сылааһы, сырдыгы сыдьаайдын, оһуору мандарын ыйаатын. Ааһар сыл ситиһиитин үөрүүтүн эһиилги дьылга илдьэ барыҥ, аҕалбыт эрэйин хомолтотун эргиллэн көрбөккө хаалларыҥ. Үүнэр сыл үчүгэйи эрэ ыал аайы үгүстүк үллэрдин, үөрүүнү, дьолу, тапталы, ыллылаах ырыаны тарҕаттын. Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Эһээ дьылы кытары кэллэ саҥа сылбыт, хаарчаанылыын хаар киһилиин, киирдэ саҥа дьылбыт. Саҥа дьылбыт үүнүүтүн, кэркэчээн күнүгэр, баҕарыаҕын бар дьоҥҥо, баралайбат байаҥыам. Кэлбит саҥа 2025 сылынан эҕэрдэлиибин! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан! Күндү Салбан нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини саҥа үүммүт сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин! Кэлэр сыл эһиэхэ үтүөнү, дьолу, соргуну, доруобуйаны аҕаллын! Ура! Баҕарабыт кэлэр сыл эһиэхэ үтүөнү, сырдыгы, ситиһиини аҕаллын. Бука бары дьоллоох буолун! Күндү Халбан Халбаным олохтоохторо Түөлбэм дьоно кэлэн иһэр Саҥа дьылынан барыгытын итиитэ-истиҥник эҕэрдэлиибин, кэлэр сыл биһиэхэ үтүөнү үчүгэйи эрэ аҕаллын уонна эҕэрдэлиибин быйыл биһиги Үс дьүөгэлиилэр сылларбыт оҕус сыла Антонина Николаевна, Александра Егоровна Бунан подругаларбын эмиэ эҕэрдэлиибин Доруобай буолун, этэҥҥэ сылдьын, дьоҥҥут, оҕолорбут бары үлэлэригэр ситиһиилээх үөрэхтэригэр үчүгэйдик үөрэнниннэр. Кэлэр сыл оҕус сыла биһи оҕуста үрдээлэһит дьоммут, онон кэлэр сылга бука үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ сатанара буолуо, туохха наада буоллаҕына кэйиэхпитин да сөп. Бука барыбытыгар кэлэн иһэр Саҥа дьылынан дьолу-соргуну махтал. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторун кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Баҕарабыт туох баар кэрэни, үтүө доруобуйаны, сахалыы сайаҕас санааны, ылсыбыккыт ыпсан истин, туппуккут тупсан истин, санаабыккыт сайдан истин, туох баар кэрэни, үтүөнү, дьолу баҕарабыт. Күндү салбаммыт олохтоохторун, эһигини кэлэн иһэр оҕус сылынан итиитик-истинник Афанасьевтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт дьолу-соргуну, Кытаанах доруобуйаны, элбэх хаччыны, байылыат олоҕу!